Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinagtaudan ti purikan. Idiun unana apanawan iti adayo abaryo. Adamay sa abalasang amanagan puring. Naunget ni puring. Kan nalaing agpabain. Uray dagiti naganak na kat kanayon na nga ungtan. Saan na adenggan dagiti pamagbagada ken kuana. Ngam iti laksid ti kinaunget na. Adda may sa agayem na. Iso ni Estrella. Naanos ken an-anusan na agayem ni puring tamaasi ken kuana no awan kadkadwana. Iti maysa nga aldaw ken kasano ko mga umayak makisala, kat awan mo tinapintas abado. Si kalaangan Estrella ti mapan makisala. Si kakit dimot. Saan amabalin amapanak no saan ka nga umay? Kasta ka di? Di ka madanagan. Pabuludan ka iti bestida amapan makisala. Talaga? Wan, Jay napintas a bestida Jay ado ti sabong na. kayat mo ti ado ti sabong na? Juan, Estrella. Sige, adda bestidak ijay ajak us-usaran. Ado ti sabong na. Sige, dayjay ti ipabulod ko kan ka. Anya nga iti usaron no ipabulod mo kanyak. Ay na, nakagatang akon iti bestidak. Ha? Baro ti usaram? Wan, Kayat kumot a makita di ginatang mo a bestidam. sige, umay ka iji balay, ta ipakitak di kagat-gatang ko a bestidak. O sige. Oo, daytoy di kagat-gatang ko a bestidak. Wow, nagpintas mo dun? Nangina daytoy a bestida. Ay na, di dakto pa'y pinatawaran. Ay, imbag ka pa Tada igatang mo iti nangina a bestida. Oh, apa yan nagliday ka manun? Daytoy ko matikayat ko nga usaran ang mapan makisala. Daytoy kagat-gatang ko? Wan, Anya nga ito sarap na ipabulod ko kan katoy bestida. di si kanti agusar jedaan. Tasyak ti agusar iti daytoy baro a bestida. Anya? Sige na, Estrella. No talaga kayat nakamapan makisala. Daytoy yun ti usarag. Sana bali, tanaping pintas ka nga adayong amsyak. Uray no daan ti bestidam, adulat ta ti mangisala ken ka. Kasta ka di? Wan, kita mamuti lang Nangisitak lang rudon. Nakalaspay ti lang Ay sus, saan ka nga agsao iti kasta, puring? Pudno mo ti bagbagak No apay ngamin anapintas ka, idinto ta siya, nagalasak. Saan kan nga agsao iti kasta? Sige man laangan. Tapno saan mo nga ay-ayen day tabagim. Si kan ti mangusar day tuy baro abistidak. Ta siya kun ti mangusar day tuy daan. Ay na, agyaman ak Estrella. Talaga ang best friend ka. Nanang, tatang, anya di makunayo dito'y baro abistida. Nay, nangalaam nga iti day ta abistida, pureng. Impabulod ni Estrella. Bimulod ka iti bestida na. Ay na, di ka lang mabain. Apay ko mamabain Gayam ko man. Ginatang na dayta, anak ko. Amok ang nagrigatan na dayta. Ta nagtrab-trabaho. Ita bulodom laang. No kumangamen ta nagtrabaho ka maut. Di adamat ko maigatang mo iti baro abistidam. Aday ta kayo man na kontrabida iti biyag ko. Di yu pa ibagamot abagay ko dahi ti abistida. Ay, isublim dayta, pureng. Ay, apay ko mga isublik ngay. Saan da kamat a pinadakkel akasta, pureng. Talaga, idumduma ti ugalim. Ay, da kayo ket di ti kontrabida. Sana siya. Kanayon nyo akong traon ti kayat kong aramidan.
Bagay mo at talaga day tabistida, puring. Kunakon kat. Ay, saan mo't amadlaw adaan day to bestida? Saan ka di? Saan amadlaw? Ngam siyak ngay. Madlaw ka di abaro da ito'y suot ko abistida, ha, Estrella? Wen nakadkadlaw a barbaro. O sige, mapantaro din makisala. O sige, mapantan. May kamanon ato kardayta. Awan mo't lati umay mangisalan kanyak abaro. Siyak langan di mabati dito ito ka. Sapay ka barbaro da ito'y sabong-sabungan na bestida. Nimot la Estrella ti kanayon da nga isala. Ay, marurudak no kastoy laang. Puring, ay, nabannog ako nagsalsala. Kada tukar umaydak anang. Imbagkan ka, Estrella. Takanayon da ka nga isala. Siyak nga'y, didak pa isala mo. Awan pa'y nangisalakan ka? Awan pa'y nga rod. Ngam amo, ni medyo tiyor urayak amang isalakan niya. Ni Mensyo? Wen, di kinaubingan tangay abaro. Nataer kan natayan. Ay, aguray ka. Isunsamot na ita sumungat. Isungag pa iso. Umayon dito ayan ta. Naibagara din, Estrella. Kastamat kan ka, Mensyo. Mensyo. Kadwak to na singat agayim ko. Ni Puring. Naibagara din, Puring. Estrella, mabalin ka din nga agsalat, ha? Balik Ay, ka. uwan. Sige. Na, isuda man ang tinagsala. Rurod kun. Amo, Estrella. Hindi pa ilang nga gayatakan ka. Kasta ka di, Mensyo. Tubing tapay nga minidi. Ngamit ha. Tadaan-tan itinananay nga edad. Agpud na akon kan ka. Mensyo. Sabay ko matasong batam ti ayat ko. Mensyo. Apay nga ingawan matan ni Puring ijay tugaw na. Uro nagpaiso. Napanan na ngay. Napukaw? Ha? Ay, birukan taman. Ung tandak dagi tinaganak na. No, dadakas ang mapasamakan ko, ana. Puring! Sa dinot yayan mo! Puring! Sapay nagsip nga tin. Napanan nga ta, tigayim mo yan. Diyak ka muna sa dinot tinapanan na. Puring! Puring! Amang ano nagawi din? Ay, sana mabalin nga gawid nga agmay maysa. Tanirabiin. Kasano nga rolin? Anya tirong ba nga ramiden ta? Birukan ta. Pangasim tatulungan na kamang birukin ni Puring. Apay namin nakastoyak anayanak, nanang. Nay, apay aya, Puring. Anya ti parikot mo. Dahi ti kinalas ko, Nangisitak. Kan kulot-kulot pa dahi ti buhok ko. Saan ka, anaalas, Puring? At dalahang iti panunot mo, anaalas ka. Hanggang saan ka, anaalas? Nasaan ka na alas? Apay nga rod nga awan ti lalaki nga garam kanyak. Idinto ta ni Estrella gayam ko. Nagado ti agaram kan ko, ana. Tirombang apapintasem kat tigalad mo. Dayta tinapatag, anak ko. Apay nanang, nalas ka titigalad ko. Amom, nalaka nga men nagpudpudot ta ulong. Naungat ka kada kami kanditatang mo. Di mo kayat nga agtrabaho. Apay ko maabaliwak na itigalad ko ngay. Kastuya ko na talaga, nanang. Ay, anak ko, masapol abaliwam dayta agalad mo. Ay, diyak kayat yung balbaliw. Diyak kayat. Puring, apay adi ka nagpakada na gawid. Binirbirok da ka. Apay ko mga pakada, Una, kaputa nagkuyog taan na pan ijay salaan. Iso arumbang mat nga agkuyog ta nga agawid. Nasakit tinakam ko, Estrella. Anya ko matipagsakitan tinakam mo. Gaputado ti ang isalakan ka. Oray no daan day tabistidam. Anya, Idinto ta siya. Barong agpaiso day ti bestida. Ngamawan mo tapulos ti nang isala kanya. day talaang ti pagladladingitam. Awan nga min atala
talaga ti sirsirbik ng bibiyag. Nalasak ngamin. Ay na, di ka kumagsao iti kasta, puring. Diyak kayat nga ibagam na alas ka. Tapara kanyak, sikat ikapintasan, gaputan na saya at kaagayam. Ay na, unay meten bakit. Nagwaraan na sang patanta da ito'y balay. Wen nga rod. Ay napanan nga tamanan ni Puring. Napanmanan siguro ijay ayan ni Estrella agayam na. Ay, binilin ko meten asakbay apo manaw dito'y balay. Nasken nga agid alimanok nga umula. Saan na ngamin nga ammo ti Aglines? Ay, sinursuruwak may papaniti day tabanag. Ang apay nga ita, tasaan na nga amo apulos ti agtrabaho. Ay, Ala, siya akong timangurnos iti balay ta. nabannog kamot ang nagtrabaho ijay bangkag bakit. Ay, sana balen, lakay. Asino kumapay timangurnos no saan asyak. Ay, kaasi tamat bakit. Naadaan ta iti kakaisuna nga anak. Ngam di na tamot ammo at tulungan. Puring, sumipngatan, agawid kan. Ni, apay ko maapagawidan na. Kat kayat ko pa iti makiistoryakan ka. Saan mo ka di atulungan dagiti naganak mo? At dada iti bangkag. Apay, di mo pampanunutan ang nabannog da iti trabaho na. Kat masapol nga aginanad ano sumangpet da. Makamuda mo ton ay iti biyagda. Ay nanas kan nga ilutwam dagiti naganak mo. Sige, agawid ak nga rodon. Ala, itulod kan iti balayo. Saanan? Kabaulak ti agawid nga agmaymaysa. Sa bagay, nalawag pa'y mat. Sige nga ron, agawid ako ang Estrella. Agkita tanto manan, inton bigat. Wan, puring. Saan nga mo ni Estrella, nga inalak ti paborito na akagay na. Diyak isubsublin kan kwa na. Kukuha kon da ito'y. Apay ngay. Diyak mo ton, maikot idagiti sakak. Anya ti mapaspasamak kanyak ti karuutan. Anya da ito'y. Pureng! Pureng, anak ko! Puring! Awan manan ti anak ta, bakit? Ay, win nga rod. Napnapanan naman ngatan. Tinasayaat. Mapantabirukan ijay balay da Estrella. Sige, lakay. Mapanta ijay. Nagawid ni Puring, auntie, uncle. Kasano asaan anak kadanon iti balayo? Ay, dayta ti dimi ammo balasang ko. Ay, at dapay nga ta sa balay ang naglawuran na. Sana bale, tatulungan kayo amang birukan kwa na, auntie, uncle. Ay, unay mateng jay anak ta, lakay. Kanayon apagdandanagan na ta. Ay, awan na talaga ni Puring agayem mo, Estrella. Kasta unay ti sangit dananang kantatang na. Ay, hindi tamot mabiro ka na. Anay ko, Ha? anya da ito kimpot dito'y sakak. Eh, nagadwa kimpot ti tagayadan ti bestida, Estrella. Nangisit. Ay, nagsakit no kumpot iti kutil. Eh, anya da ito a klase ti mula. Ay, nagado ti kimpot dito'y gayadan ti bestidak. Itakla makita da ito ya. Una yan. Naungat amula da ito ya. Wan. Kas iti kaungot ni Puring agayem mau. Kasanungay no isunda ito'y. Ang mga no nagbalin anaungot amula. Anya. Sipod idin, saandan ang nakita pa'y ni Puring. Idi agangay, adda nakita da ang nagtubo amula iti paraangan da. Daytoy amula kat kumpet iti bado da, nukasta amasagid da.
Isu ako nada, anauyong amula. Sipod idin ubing, daytoy amula, pinanaganan da iti puriket. Anaadaw itinagan ni puring anauyong. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.